Shalom, mejuah-juah permata. Si jadi bahan renungenta i bas PA-ta minggu enda, ibuat i bas Heber 10, benaken ayat 19 seh 25, katana bagenda. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo me bas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh, arah kire-kire e me kap kulana. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirebakkenlah dirinta ku bas Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih, i bas pengejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, sideherilah ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi si ibahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e, siaiahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Janah iterusken i bas Masmur 118 ayat 5, nina, "I bas kesusahenku erlebuh aku man Tuhan, e maka idengkehkenNa dingen ipulahiNa aku." Teman-teman permata si kelengi Tuhan, si jadi temata i bas wari enda, e me kap tetap beribadah di tengah musibah. Tujunna lit dua. Si pertama, agar Permata GBKP mampu menyadari kegunaan dari pertemuan-pertemuan ibadah sesuai teks. Si peduaken, agar Permata GBKP mampu tetap setia beribadah meski berada dalam musibah. Teman-teman permata si kelengi Tuhan, sadar atau tidak sadar kita, maka seh i bas paksa genduari enda, pandemi Covid ntah pe virus corona enggo lit janah tading ras kita lebih 1 tahun dekahna. I ja kerina kegiatan-kegiatan si bersifat berkerumun atau berkumpul orang banyak lanai banci silakoken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Persekolahen enggo lebih setahun kita selaku anak-anak sekolah lanai kita erlajar i bas sekolahta. Bage pe kita si kuliah, lanai kita erlajar bas kampusta ras teman-temanta bagi biasa. Atau teman-teman permata si erdahin sempat mengalami bekerja dari rumah. Termasuk gerejata pe ngelakoken ibadah di rumah. Adi awal-awal pandemi enda, silakoken live streaming atau piga-piga ibagiken selebaran tata ibadah, atau pe banci ibagiken arah WA kerna renungen-renungen singkat si babai serayan Tuhan. Kenca pandemi Covid-19 enda, melala kal terjadi perubahan-perubahan i bas tengah-tengah kegeluhenta, terkhusus kerna erkiniteken beribadah man Tuhan. I ja adi biasa Sikataken kebaktian, ibadah, e merupaken i bas ingan si khusus, ingan si badia, e me gereja, rumah Tuhan. Tapi kenca pandemi enda, pemahaman si e sudah mulai bergeser, ngatakensa man banta kerina, kepeken ibadah bukan hanya bisa dilakukan di tempat-tempat tertentu, e me gereja, tapi banci ka nge kepeken ilakuken di mana saja, terkhusus i bas tengah-tengah rumahta. Tapi silakoken ibadah enda bukan berarti sembarangan, berpakaian tidak sopan, tidak rapi, tapi ibadah silakoken kita bas rumah harus ka nge enda perlu persiapan. E maka adi sipahami kerna ibadah, ibadah e merupakan pertemuan, perjumpanta ras Tuhan. E maka i ja kita banci berjumpa dengan Tuhan, tentu di mana saja dan kapan saja banci kita berjumpa, berkomunikasi, ras ersembah man Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Erlajar kita arah bahan renungenta wari enda, i ja bagin si peduaken ndai si iogeken kami i bas Masmur 118 ayat 5, ikataken maka, "I bas kesusahenku erlebuh aku man Tuhan, e maka idengkehkenNa dingen ipulahiNa aku." I bas kiniseranta, i bas persoalen, i bas kinata kegeluhenta, bas paksa genduari enda pe si la bagi ukurta, si la pernah terbayangken, si la pernah terpikirken kita harus melakukan segala sesuatu pekerjaan harus dari rumah. Subuk erlajar, bersekolah, kuliah, bekerja, termasuk ibadah pe harus silakoken i rumah. Amin ge bas paksa genduari enda, piga-piga gereja, runggun, enggo mulai membuka tempat peribadahan dengan catatan harus tetap melakukan, memakai protokol kesehatan. Teman-teman, i bas Masmur 118 enda ndai ngatakensa maka i bas kesusahenta pe, i bas situasi pandemi enda pe, harus terus kita erlebuh, berseru kepada Tuhan. Sebab sieteh maka i bas kesusahenta pe, Tuhan ikut bekerja ras campur tangan i bas kerina kesusahan si terjadi bas kegeluhenta. Janah i bas bagin si pemena ndai, Heber 10 ayat 19 seh 25 enda ndai, i ja ituriken penulis surat Heber enda, maka segelah kalak si erkiniteken man Tuhan, si enggo ngejapken, si enggo naksiken peristiwa penyelamaten, kematen Yesus i bas kayu persilang, maka kerina batasen-batasen, terkhusus kerna peraturen peribadahen, enggo iruntuhken, ibebasken Jesus i bas paksa si e. Jelas ikataken i bas ayat 20, "Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh, arah kire-kire, e me kap kulaNa. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala bas rumah Dibata." Ertina maka Tuhanta Yesus Kristus e me selaku imam bas kegeluhenta, Ia me selaku kepala bas rumah pertoton, ngatakensa lanai lit batasen-batasen, tempat, ruang, dan waktu untuk kita berseru, menyembah, beribadah, berjumpa dengan Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka penulis surat Heber enda ngajuk kalak si erkiniteken man Tuhan, amin gia lit i bas kiniseran, kesusahen, gelah tetap ngerembakken diri man Tuhan alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih, i bas penggejapen si ersalah nari, bage pe alu kula si enggo isibersihken alu lau meciho, si deherilah Tuhan. Teman-teman Permata si kelengi Tuhan, la sitik kita Permata, kenca pandemi enda lanai pernah kita ikut kebaktian. Kita merasa kebaktian adi la jumpa dengan temanta langsung, adi la kita beribadah bas rumah pertoton, sianggap e kurang menyentuh, la sianggap e menjadi sebuah kebiasaan yang baik. Sebab biasa anak-anak muda, terkhusus i bas kota, janjian untuk gereja, nterem-nterem pulang gereja malam, bisa makan bersama, ras si debanna. Padahal, ngatakensa man banta i bas pandemi Covid enda pe, erpalasken temata, tetap beribadah di tengah musibah. Maka kepeken beribadah itu berjumpa dengan Tuhan, bersekutu, labo harus di tempat khusus dengan orang yang ramai, bersekutu dengan orang lain, dengan orang banyak, tapi tangkas kata Dibata, dua tiga orang pe tetap nge i je Tuhan hadir. E maka teman-teman Permata, mari apai kita si lenga rajin mengikuti ibadah, subuk kebaktian wari Minggu, bage pe PA-PA, manjar-anjar siperobahi, amin gia kita la jumpa bertatap muka atau bersentuhan secara langsung ras teman-temanta, silakoken ibadah virtual, mungkin banci live streaming arah YouTube, banci ka kita memakai media Zoom, si banci ka kita bertatap muka amin gia secara online. Jumpa kita ras teman-temanta, terlebih jumpa ka kita ras Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Si jenda kata Dibata, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Amin.